ciangin ah kipan hi mate. Tuni tate hizah bang ama maipha zong dingin ah hun hoih hun pha, cidamna hun hoih hun pha i biak Pasian tungah lungdam ko hang. Ina i kipat nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Galati a lian 5 a neu 13. Sanggamte aw, note ahih leh a suakta mi ahi dingin Pasian in a hong sak ahi hi. Ahi zongin tua suahtakna pen na pumpi uh ut bangbangin gamtat theih nadingin paulap zonna in nei kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna in zang zaw un. I simkhiat a kammal i biak Pasian in i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Kipatna dingin ah ki-apna, kipatna thu ngen ning. Vangliatna minthanna tawh kidim ko teng biak Topa Pasian, Topa ka nuntaknate uh ni khat khit ni khat nong kem nong cing a, tuni in na tate hizah bang cidam takin ah Topa nangma maipha zong dingin nong kaihkhop manin na tung lungdam thu kong ko uh hi. Tuni in Topa nangma min tawh ka kalsuannate uh ah nangma in hong ompih ta in. Topa nangma phatna lasaknate ahi zongin, nangma thu nungta tawh kihanthotnate ahi zongin, hihna bangkim ah na khempeuh ah nangma minthanna hi ta hen. Topa ka hunte uh a kipat a laizang a tawpna dong nawngkaina khat beek om loin nong zawhpih ding utin, ka lungsim ka pumpi uh le ka hun ka vaite uh Jesu min suangin kong ap uh hi, hong sangin vanglian ka Pasian. Amen. Hunte a banbanin a pai hi. Sak ni ei. Paunak la lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa na nei a, nang thei a suang kei in. Late number 23, tang 1-na. Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Paunak a lian 23, a neu 17. Ka ta aw, ka thungetnate gamta inla, ka hih bangin, ka gamtat bangin nang zong gamta in. Korin masa lian 13, a neu 13. Tu laitakin a om lai thu thumte pen itna, lametna le upna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Matthai lian 5, a neu 4. Dah in a thu matang mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Thessalonika masa lian 5, a neu 21. Thu khempeuh en to pha unla, a hoihte kemin a sia lamsang peuhmah pelh un. Matthai lian 7, a neu 7. Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon leh na mu ding uh hi. Kongkha na kiu un, na kiu uh leh kihong ding hi. Late number 46, tang 1-na. Pasian i bel leh tha a nei hi a, haksa kunin a hon huh pahpah pa ahi hi. Late number 63. Tangthumna. Nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangma ka hong phat ding hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam lua ung. Kal khat sung tawntung sepna bawlna in ngakna ah nangman hong cing hong kem in ah tuni takin ah nangman dok leu hun in ah Topa nangmah biaknate kipan in ah sep le bawlna pan ah ka ngah sum le paite nangma khut sungah Topa kong ap khia hi. Hong piak mimal kim in thupha hong piaksak inla, zatna zekna ah kicing in ah a hoih pen in ah nangman khamangthang zot nadingin a sum le paite hong hisak in, hong piakkhiatte nangman mailam ah thupha cidamna daupaina nong piak semsem ding utin hih thu khempeuh na khutkhuak sung apin thu kong ngen hi ka biak ka Pasian aw. Tuni tak Pasian kammal tawh ka thangahna Pasian kammal pulakna Roma a lian 8, a neu 11. Sihna panin Jesu a thokihsah Pasian Kha Siangtho note sungah hong om leh, sihna panin Khrist a hingkihsah Pa mah in note sungah a om ama Kha Siangtho mah tawh a si thei pumpi a hong nungtasah ding hi. Hih kammal pen ka ngaihsut ciangin ah, hih ciang dong ka nuntak theihna, hih ciang dong Pasian in a bawlsa khuavak ka muh theihna, hih ciang dong nuntakna ka ngah thei laina pen kei pilna, kei hatna le kei siamna le kei hanciamna, kei thunget zawhna, lasah zawhnate hang hi lo in ah, Pasian Kha Siangtho, sihna pana a thokihsah Pasian Kha Siangtho ka sungah nungta takpi ahihna pen a thak in ah hong phawksak in ah, tha ngah in ah, Pasian in tuni dong ciang hih Pasian ama mai le no mi siangthote mai-ah nuntak husan hong kop lai-a, sihna pana a si thei pumpi pen hong sisah nai lo a, hih ciang dong ka nuntak theihna pen kei hang hi lo a, Pasian Kha Siangtho, Khrist a thokihsah Pasian Kha Siangtho hang hi cih pen a thak in ah kei ka thangahna le ka lungdamna hong ko ning. Pasian minthang tawntung ta hen. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni tak Bible study hun manpha hong pia biak Pasian tungah lungdam. Siapa tung zongah ka lungdam. Siamah nu le numei makaite tung zongah lungdam banah khat hong behlap ning e. Hiah naute mete hi i project hong bawlsak den naute tung zongah nakpi takin ka lungdam. Topan thupha hong piaksak ngiat hen aw. Ina tuni tak i Bible study dingin ah kong telna Lai Siangtho pen Sawltak a lian 17 a neu 16 pan 34 dongin maw. Sawltak a lian 17 a neu 16 pan 34 dong hong tel ing ina, ka thulu dingin ah Paul i thusun zia cih, thusun dan maw, Paul i thusun dan cih tua hong tel ing. Paul in ah thu a hilh ciang, lungdamna thu a ngen ciangin aman dan khat na na nei a, zia khat na na nei ina maw, tuni takin ah ka ngen nuam hi. Tua hi na. A banin hong suaksak ko le bawi. I muh le i simkhawm ni maw le. Paul in Athen khua ah Silas le Timothy ngakin a om laitakin tua khua sungah milim a dimin a om lamtak mu ahih manin a lungsim om mawk thei lo hi ci maw. Paul in ah Berea khua ah lungdamna thu a ngen khit ciangin ah koi ah hong pai hiam cih leh hih Athen khua ah lungdamna thu ngen ding a hong pai. Hih Athen khua pen ah lungdamna thu a na kipuak nai vetvet lo maw. A kingen nai vetvet lo khua ahih manin ah maw. Tua hi ciangah Paul in ah hih Athen ah Paul, Timothy le Silas ngakin ah a hong om laitak a maw. Amah hih Athen khua a et uh ciangah, Athen khua sung a et tak ciangah milim bek bek dim a ci a na na dim. Tua a muh ciangah Paul in ci. He, amah in ah a lungsim na sa e. A lungsim na sa in ah ciangin ah a A nihna ah amah in hong thangpai ci ni maw. Hih banga milim bekbek dim ahih ciangin mite in Jesu thei nai lo cih pen hong neih ciangin amah a lungsim na in ah, thangpaihna mite a lungsim ah hong nei hi ci. A zom ah sim ni leh 17 ah, tua ahih manin Pasian a bia Jew mite le Gentile mite tawh kikhopna inn sungah thu kikupna nei uh a, mihon kikhopna munah hong pai mi khempeuh tawh zong nisimin a kikum uh hi ci. Bang thu hong kikum uh hiam cih leh, hih Pasian a bia Gentile mite le Jew mite tawh maw, amau bang hong kikum hiam cih leh, thu um mi khempeuh in mi i thungente um pahpah lo dingin mate, i upna pen man maw man lo cih pen Lai Siangtho tawh teh in i upzia, i sandante maw Lai Siangtho tawh sittel ding hi hang cih hong kikum uh. Tua khit tak ciangin ah, Efesa a lian 2 a neu 20na sungah, kamsangte le sawltakte in ah a phuh uh khuampi pen maw, tuni in ah en Jesu Khazih pen i khuampi hisak ding hi hang cih maw, tua hong kikum uh hi ci. Tua ciang 18 nang hih sak o le bawi. Lem lo. Epicurus thu ngaihsut zia le Stoic thu ngaihsut zia a um mi pawlkhat Paul tawh thu kinial uh a, hih mi kipilsak thumawk ngenngen pa in bang ngen nuam ahi hiam cih san uh a, pawlkhat in minam dangte Pasian thu a ngen tawh kibang hi a ci uh hi. Paul in Jesu thu le a thawhkikna thu hilh ahih manin hih bangin a ngen ahi uh hi ci. Hih Athens khuasung pen maw, Pasian kithei lo, Jesu zong a kithei nai lo khua khat ahih manin ah, tua sungah hih Epicurus le Stoic pen amau ngel i thu upzia, thu ngaihsutzia pen maw, mi khempeuh hih Athens khua mi om pawlkhatte pen amau hihte in ah thu na na hilhkhial e. Bang thu na na hilh hiam cih leh, Epicurus in ah Pasian a ci om lo maw, tua hi ciah leitungah i ut bangbang a om ding hi lel ci, amah ngaihsutzia mite tua banga thu na hilh e. Tua ciangah Stoic in ah amah in ah, leitung a nuam theithei a om ding hi lel hi, i sih khit ciangin na khempeuh a bei mang ahih cianga maw, Pasian ci om lo a na ci. Hihte ngel i thuhilhna hanga hih Athens gam sungah mite in Jesu a na mu lo e maw. Tua ahih cianga Paul in ah, piang lo hi. Tua ahih cianga dena 17na i simna sungah, thuhilhna, mite i thuhilh khempeuh um lo dingin ah, thu kihilhte pen Lai Siangtho tawh hoihtaka sittel ding hi hang maw, ci-in ah thu um mite tungah a na ngenna thu hi maw. Tuna 19 nang hih sak o le bawi. Tua ahih manin amaute in Paul samin Areopago mualbo ah paipih uh a, tu-a na ngenngen thuthakte ka thei nuam uh hi ci. Boih, 18 nang hih sak pak lai uh. 18na sungah, 18na sungah, tua tak ciangah hihte ngel in ah hih Athens gam sung teng na na siasak e maw, a na siasak tak uh tak ciangah bang ci hiam cih leh Paul in ah aman lungdamna thu na na ngen e, lungdamna thu ngen in ah Berea khua ah Jesu thu ngen, a thawhkikna thu ngen maw, tua a kibang veve hih Athens khua ngen ciang hihte in tel lo e, hihte in a tel loh tak ciangah nang, Paul kiangah hih mi kipilsak pa thu ci mete a in ah, hih mi kipilsak pa thu mawk ngenngen ci e. Bang hang, Athens te in amau Pasian thu za ngei lo, Jesu thu na na za ngei mahmah lo uh ahih ciangah Paul in lungdamna thu a ngen pen amau mi mawk paupau pa maw, mi kipilsak pa na na ci ziau ve. Tua khit tak ciangah mi kipilsak pa ci ta, Paul zong a lungsim hong kikhel ta, tua hi leh bangci ngen ding mete, ka thu koi banga sung ding ka hiam cih, hua amah in ah, boih, the civil law ka cing suaksak pak uh. Paul in amah a lungsim hong kikhel e maw. Paul in a lungsim hong kikhel. Paul a lungsim koi bangah hong kikhel hiam cih leh hiah the civil law cih aman hing zang e maw, the civil law. A mun le a mual aman ci. A mun le a mual tawh kituak a amah in a thu hong ngen e. Mite in mi kipilsak ci. Bang hang amau Pasian thu, Jesu thu mahmah a up ding uh hang a kingen ngei lo ahih ciang a maw. Tua ciang Paul in a lungsim hong lai in hih civil law hong zang in a, a mun a mual tawh kituak a Pasian thu hong ngen e maw. Jesu itna thu hong ngen tak ciangin Jesu thu le a thawhkikna thu hong ngen. Athens khua mite pen amau i ngam sungah milim bekbek, mate, milim bekbek a kibia na ngam ahih ciangin a maw. Tua ciang a Jesu thu a kina thei kilkel lo ahih ciang a Paul in a lungsim hong khel ciangin a koi bang a lungsim hong khel a, a thu hong sung hiam cih maw. Tua a mun tawh a mual tawh kituak e. Amau Pasian thu thei nai lo ahih ciang a, Pasian thu thei nai lote kha Jesu thu a ngen hang a mite in amah mi mawk paupau sa. Tua tak ciang a amah in Jesu thu lungdamna thu a ngen tak ciang a, tua pan a mi pawlkhat in a hong thei ta maw. Tua in a zom hong hih o le boi, kua nang hihsak ta o. Tua ciang a mi pawlkhat in a hong thei pianpian ta maw, hong thei pianpian tak ciang a hiah 19na sungah, dena i sim mah bang a amaute in a Paul sam in hih Areopago mualbo ah paipih uh maw, mualbo ah amah Paul pen pulpit hong pia ta uh maw. Tua na ngenngen thuthakte ka thei nuam uh hi ci e maw. Amau a ding a thu lamdang e. Thu lamdang ahih ciang a hih Athens khua mite in a na thei ngei vet lo uh maw. Tua in a 20na hong hih o lawm. Tua na ngenngen ka zak uh thu pawlkhatte ko a dingin a lamdangpi khat hi a, a thu a cingin ka thei nuam uh hi, na na ci leuleu. Tun a cingin a thei nuam zaw deuh ta in a, Paul in a thusun teng kilaih tak ciang a, Athens khua mite i amau i leikia zui, a mun a mual zui a a na ngen ciang, a thu a damdam a, a thusun dan maw hong laihlaih ciang a mite lungtang zong kikhelkhel e maw. Tun 21na. Ci ni. Athens khua mite le tua khua a om ngamdang mite in thuthak lathak ngaihsut in kikum ding sim loh thudang ngaihsut in nei lo ci. Bang hang hiah Athens khua a om mite le ngamdang mite ci hiam cih leh, hih Athens gam, Athens khua sungah pen university a omna hi mana ngamdang mun khempeuh pana mite pen pilna sina a na paina e maw. Tua hi ciang a amau khua pen mipilte ngam ahih mana amau gamdang mun khempeuh pana sangkah pai khempeuhte i a puak uh biakna mate, a puak uh biakna pen amau a gam sung uah biakna tau bawlsak in a koih ziazua e. Mipil ahih ciang a mite mate na biakna uh deih kong ci lo e maw. Tua hi in a amau a veka sang e. Tua hi ciang a ngam uah mi khempeuh i ngamdang mi khempeuh i biakna tau dim, ngamdang mi khempeuhte biakna tau na na dim e maw. Tua hi in a bang hang a gamdang mite ci hiam cih leh, amau tawh bang a ngamdang mite a na letkhan tak uh ciang a, tua ngamdang mi a om ngam tuamtuam pana a pai sangkah pai le biakna vai tawh a pai khempeuh i a Pasian tau lah khua sungah dim, amau khua ate lah om. Tua hi ciang a tua khempeuh in a hih Paul uh a na pai tak ciang a amau a pen a lamdangpi khat na na hi e maw. Paul uh i ngen pen mite Pasian tawh kibang lo. Tua pen amau i a khua sungah na thang hi na ne. Ngen bel a ngamdangte le amau Athens khuate in ngen bel a na na nei uh hi ci. Tua ahih manin Paul zong kikhopna mun Areopago a kici mualbo tungah dingin ci. Dena amah a lungsim hong kitheng hi ven maw. A lungsim hong kitheng tak ciang a amah zong a ngen dan mate the civil law ci a mun a mual le Athens khua mite nuntak zia tawh thu hong ngen hi ta e maw. Tua ahih mana Paul zong kikhopna mun Areopago a kici mualbo tungah hong ding ta mate. No pen na biakna uh hoih kei ci nuam lo e. Na biakna uh hoih kei ci nuam lo in a, Amaute biakna thupi sim. Athens khua mite aw, biakna hahkat mahmah mite na hi uh hi ci a leikiat zui-a ngen phawte maw, hong sung phawt ahih cianga. Tua cianga bangci Athens khua mite na huan chu ta e, mete a zakna hong nuam ta maw. Tua ahih cianga bang hanga gamdang mite tawh hih tenga biakna om zeizai hiam cih leh. A zomah ang hi o boih 23. Na khuasung uhah ka pai kawmin na biakna munte uh ka et ciangin a kithei lo Pasian ading ci-in biakna tau tungah lai a kilh nangawn ka mu hi. Tu laitakin kei kong pulak Pasian pen thei lo napi-in na biakbiak uh Pasian hi ci a thu themthem ang sung ta e maw. Ne, na khuasung ah ka vak cianga na Pasian uh ading cia lai nangawn a ki-at maw, tuate zong ka mu ci e maw, tuate zong ka mu hi ci. Hih Athens khua mite ngeina hileh Paul uh i a puak lungdamna Pasian thu zong pen tau bawla an khawng a piak a, an tah khawng a piak ding na hi ahi ve. Ahi hanga Paul i a puak Pasian pen hih ngamdang tuamtuam pana a paite puak Pasian dana tau bawla buk bawla koihsak theih a na hi lo maw, tua pen Paul uh inah ngen nuam lua maw. Tun 24na ah hi o boih. Tua Pasian pen leitung buppi le a tunga om khempeuh a piangsak Pasian hi a, van le lei a uk Topa ahih manin mihingte lamsa biakinn sungah teng lo hi ci. Paul uh inah Pasian pen leitung vantungah a thunei penpa, a lian penpa i ca, hih banga buk nono khawng lama maw, tua an khawng i piak sungah Pasian a teng hi kei ci mete. Pasian a tenna pen ei lungtang hi a ci nuam e, aman tua a ngen nuam lua a na hihna maw. Tuni a zoma 25 ngi o boy. Amah pen mi khempeuh tungah nuntakna le na khempeuh a pia ahih manin mihingte in ama adingin na khat peuhpeuh a sepsak ding a kisam ahi kei hi ci. Amah pen mi khempeuh tungah nuntakna le na khempeuh a pia Pasian. Mawtaw a lian pen Pasian ahih mah bangin ah, mihingte in ama adinga a sepsak cih cianga bawltawmnate, na bawltawm milimte khong tua dana ama biakna ding i sepsak ding kisam lo hi ci maw. Tua ciang 26na sung. Mihing khat tung panin leitung minam khempeuh hong piangsakin leitung khempeuh ah a omsak hi. Amah in mihingte a piansak ma pekin mihingte nuntak tanvei ding le a ten nading uh mun a sehsa ahi hi ci. Mihing khat tung panin leitung minam khempeuh piang a cih tak, mihing khat a cih tak ciangin ah, amah in ah Adam a ci nuam e maw, Adam ci nuam in ah, ahi hangah a Adam ci lo, mihing khat a cih ciang, mihing khat tung panin ah leitung mi khempeuh hong piang mate. Adam tung pana mi khempeuh, leitung mi khempeuh hong piang a, i nuntak tanvei ding le i omna pen a seh khitsa hi ci. Adam a cih tektek e, Adam thu a kawkna na na hi hi maw. 27 nang hi o le. Hih bangin ahihna pen mite in amah zongin a muh theih nading uh a deihna ahi hi. Ahi zongin eite kiang panin Pasian gamla om het lo hi ci. Hih banga ahihna pen mite in ah amah zongin a muh theih nading, mite in Pasian zongin ah a muh theih nading maw, tua Pasian pen a gamla a om lo, Pasian pen ei sung mahmah om hi a cih nopna maw. Tua in ah 28na. Mi khat in Pasian hangin eite piangin hingin i ngamtang hi, ci-in gen a, note sung panin laphuah siampa khat in zong eite zong ama tate i hi hi, na na ci hi, ci maw. Tua ciangin mi khat in ci, mi khat in Pasian hangin ah eite piangin hingin i ngamtang hi cia, na pu na pate un hih bangin na la na phuak hi lo maw, a cih tak tak cianga, no zong tua Pasian na theih kei uh hangin zingkhawng na pu na pate uh zong maw, Pasian a um mite maw, tua Jesu a um mite hi lo maw, ci-a maw, Paul in a na ngenna na na hi hi pen maw, Paul i a la dawng hi maw, hih sungah. Tua hi-in ah eite zong ama tate i hi hi ci. Amau, hiah a pu a pate in ah maw, hih la dawng pen na pu na pate un zong amaute in hih bangin a la na phuak hi lo maw ci-a, Pasian a up nading, Jesu a up theih nadinga hih dana Paul in ah a la dawng maw, a na phuak tua hi ei, hih pen a la dawng maw. Tua hi-in ah 29 nang hih sak o he. Eite pen Pasian tate i hih manin mihing khutsiamte in bawlin a zep ngunte, khamte, suang milimte tawh a kibang dingin Pasian i ngaihsun kei ding hi ci. Eite Pasian pen, eite pen Pasian tate i hih manin mihing khutsiamte in a bawl a zep khamte, ngunte tawh mate, i Pasian pen kham le ngun sangah a manpha zawk ahihna maw, tua zong hong ngen cianna hi pah e. 30na. Pasian in mihingte theih loh hun lai-a a gamtatnate uh phamawh a sak loh hangin, tu-in mun khempeuh a om mi khempeuh in a gamtat siatna panun a kihei nadingun thu a hong pia khin zo hi ci. Pasian in mihingte theih loh hun laitaka maw, tua i gamtatna khempeuh, i gamtatna khempeuh hangin ah, tu-in ah mun khempeuh a om mi khempeuh in i gamtat siatna panin maw, i kihei theih nading maw, siatna pana i kihei theih nadinga maw, thu hong pia khin zo hi ci-a maw, tua banga na na ngen hi. Tua ciang 31na. Amah in leitung mi khempeuh thu a manin ama teel mipa a hong khensak nading ni a sehkholh khin zo hi. Tua a ngaihsutna a man taktak hi ci-in mi khempeuh tungah a hong lah nadingin a teel mipa sihna panin a hing kiksak zo hi. A teel mipa i cih tak ciangin ah Jesu maw, Jesu sihna zo a a thawhkikna maw, tua hong ngenna maw, tua mi khempeuhte i hong muh theih dingin ah maw, tua a teel mipa Jesu sihna panin ah a thawhkikna thu hong ngen maw. 32. Sihna panin thawhkikna thu Paul in a ngen a zak uh ciangin mi pawlkhat in zahpih bawl uh a, ahi zongin mi pawlkhat in hih thu khatvei za kik nuam lai ung ci hi ci. Tua ahih ciangah hih 32na i banga le i conclusion ding maw, dena bang tawh pan hiam cih leh, Topa Jesu thu le a sihna a thawhkikna mah tawh hong pan hi ven maw. Tu-in ah zong hih sungah amah thawhkikna thu a ngenna a zak uh ciangin ci, a sihna le a thawhkikna tawh hong khup leuleu ahi ve maw. Sihna thu le thawhkikna thu tawh hong khup leuleu. Tua a zak uh ciangah tua Athens khua a mi pawlkhatte in ah zahpih e. Ahi na, tuni-in lungdamna thu i ngen ciangin ah a za nuam om ding mate. A ngai nuam om ding, a za nuam lo om ding maw, hong nuihsan om ding, ahi hanga phamawh lo, i ngen ding ei tavuan e maw. A lawng ding pen Pasian ahihna, en pen mite lawng thei lo, mite pia thei lo maw taw. Tua ahih manin ei bek hi lo a, mate, hiah Paul i zong a nuihsan mah na om maw taw. Hiah amaute, amah nangawn zong mi khempeuh in na na sangkim zawh lohna maw. Tua hong ngen in ah, pawlkhat in na la na nuihsan e, pawlkhat in hih thu ko khatvei za kik nuam ung ci, a za kik nuam lah na na om maw. Tua in ah a zom ung hiu le bawi. Tua ciangin tua kikhopna panin Paul a paikhia hi ci. Dena mualbo tungah ding hi ven maw, tu lo ahi ve, tu nungah tu hi ven maw, tu na ding. Ding ahi ciah a din ciangah bang ci, tu na a hong paikhia ta amah maw, hih pan liana amah a hong paikhia hi ci. 34na hong hi o le bawi. Mi pawlkhat in thu um in Paul pawlpih uh a ci. Tuate lakah Areopago mualbo a thuvaihawm pawl sungah a kihel Dionysius le Damaris a kici numei khat le mi pawlkhat ahi uh hi ci maw. Tua ahih ciangin hih sungah pawlkhatte tua mualbo tungah maw, tua a mi pawlkhatte na zong amah na pawlpih in ah maw, tua thu vaihawm pawlkhatte in mate, tuate lakah Areopago mualbo tungah thu vaihawmte zong tua lai-ah na na pha maw. Tua lai munah na na pha in ah, tua lai-ah pawlkhat in ah Paul zong na na pawlpih, pawlkhat in ah na na pawlpih lo mate. Tua ahih mah bangin ah lungdamna thu koi bangin ah sung hiam, Paul in ah hih thu a sun tak ciangin mate, mite i a mun le a mual ah mihingte i nuntak zia a leikiat tawh na na sung a, tu-in ah gentehna in ah a lungsim khauh mite bang le koi banga sung ding mate, tua le a lungnem mite koi banga sung ding cih dan mate, i gen dan zong a mun a mual a leikiat a maw, amah in ah thu a na banban a thu na na sung deudeu hi cih maw. Tua hong gen ning e, tuni tua teng ci ni le, lungdam. Zak nop ziahziah mate. Halleluiah. Halleluiah. Nguahzu Daikai nuai Topa nang le kei hih lai munah ama min phat thei, biak thei dingin hun manpha le hun kilawm le cidamna hong pia i Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni-in ah i lungsim vangikte Topa mai-ah suahkhia ni. I haksat semsem le Topa min pahtawi khawm semsem ni. Amen. Topa min phat semsem ding hi. Amen. A lianpen kumpi, Topate Topa, tua Topa min pahtawi khawm ziahziah ni maw. Tua mah-in ah Topa hoihna pulak khawm ding zawn nuam ing. Topa hoih hi kei tungah ci khawm ziahziah ni maw. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih le kei le ka innkuan sungah ci khawm lai ni. Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Amen. Kei le ka innkuan sungah, Topa hoih hi kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Topa hoih hi a pawlpi sungah. Amen. Tua Topa min pahtawi khawmin khutte beng khawm ziahziah lai ni. Amen. Halleluiah. Topa pahtawi khawm ziahziah lai ni maw. Kei hong it zenzen. Aw hih mah lamdang pen zang. Aw hih mah lamdang pen zang. Hih mah lamdang pen zang. Pasian in kei hong it zenzen. khensa. Hi mah lamdang pensa. Pasian in kei hong it zenzen. Aw hi mah lamdang pensa. Hi mah lamdang pensa. Pasian in kei hong it zenzen. Tua ahih ciang la kong za hong pa. Bangzah lian, bangzah lian. Tua ahih ciang kong pa hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang, ahih ciang la kong za hong pa. Bangzah lian, Halleluiah. Lungdam lua Topa. Na tate na mai-ah cing kei ta mah le uh, nangmah phat thei dingin hun manpha le hun kilawmte Topa nong pia a, nuntak khuasannate nong kop manin lungdam lua ung. Pa Pasian, ka hoih lohnate hong en loin, ka siam lohnate hong en loin Topa, ka hihna bangbang uh tawh. Lungdam lua Topa. Ka kilawm a nun nangmah hong phat ding hi. Topa, cikmah hun in nangmah hong phat thei kei nung Topa. Ka hoih man un Topa, ka siam man un nangmah hong phat thei lo. Cikmah ciangin hong phat thei kei. Ka hihna bangbang uh tawh Topa nong san manin lungdam ung Topa. Halleluiah Topa. Kote hih theihna i ciang hi Topa. Topa aw, nangmah in kong phat kong pai, kong biakpiaknate uh Topa, nangmah na santak namtui in Topa, nangmah nong sang in Topa. Tuni hong kikhawm na tate mimal kiphat ciat tungah zong nangmah hoihna, nangmah hopihna aw khat teitei hong zasak ngiat ta in. A lamdang takin Topa, na tate lungtang hong lawng inla, ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang loin nangmah in Kha Siangtho hopihnate nangmah nong ngah, mimal kim nong ngahsak ngiat nang na tungah kong ngen ngiat hi. Hih ciang hong tunpih, hih ciang hong zawhpih na hih manin lungdamna thu hong ko ung. Ka neih lai uh le vai le ka zak ding uh thu le la khempeuh Jesu min tawh kong muang ngiat uh hi. Hong Hun le vai khempeuh nangmah khut sung kong ap ngiat uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nuam ngaungau ei maw taw. Tuni vandawn a aksite a khut sungah om a, na khempeuh a khut sungah om Pasian, vantung a tu leitungah khengakna a nei Pasian, biakha a hong pai mimal khat kimciat Topan hong lawng kim ngiat ta hen. Tua kanah thupi zaw om lo ding hi ei, ute naute. Vai tampi tak om a, sep ding tampi tak om a, tua teng khempeuh mah nusia ngiungeu a, hih tengah ama kei thungen hi zaw lo inah, tuni ah a kisa dingte hi zaw lo inah, i lunggulh pen Pasian hi ngiat ei. Halleluiah. Tua Pasian a lunggulh kha a hong pai ngiungeu. Tunin Pasian lunggulh kha ah hih tengah vai khempeuh nusia in amah bia dinga a pai ngiungeu. Amah tawh holim khawm dinga a khentat ngiungeu. Topa na lunggulhna teng thupha tawh tun thuk ngiat hen la, na lunggulhna Topan hong lawhcingsak ngiat ta hen. I Pasian hoih hi. Amen. I Pasian hoih hi. I Pasian nungta hi. I Pasian om takpi hi. Topa lunggulh ngiungeute tungah Topa na hong sem ding hi. Tunin na pilna suang se kenla, na siamnate suang se kenla, tuate thupi lo hi zenzen lo hi, thupi lua hi. Tuate Pasian sangin i thupisak khak ding lauhuai mahmah hi. I hih theihna khawng i thupisak khak ding lauhuai mahmah hi. I ngalpan tuate tung panin na hong sem dinga, i hihna bangbang tawh hong sang. Siam ta kei lecin zong hong sang, pil ta kei lecin zong hong sang, pil ta lecin zong hong sang. Nang na hihna bangbang tawh hong sang i Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin i Pasian a lunggulh ngiungeute Topan nguaksuaksak lo hi. Topan na lamdangte tampi tak hong sem dinga, Topa ompihna, mite in hong mu ziahzuah ta kei le zong, Topan nang sung limlim a lungnopna hong pia ding hi. Amen. Topan mite a eng dinga zong hong koih het lo ding hi. Topan hong ompih veve ding hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian nungta ahih manin ah, i Pasian in ngamtang ahih manin ah, i Pasian in sem thei ahih manin ah, ei midangte en ding hi lo, ei siate en ding hi lo, ei i kim i pam, i u i naute, mipil misiamte en ding hi lo, Pasian a maingat dingte hi hang. Amen. Amen. Topan theisak ngiat ta hen, Topan tuni takin a thak hong lawng ngiat ta hen. Topa sungah i lungnopna zong tuni takin na Topan musak ngiat ta hen. Halleluiah. Topa sungah i hihna zong Topan thei ngiatsak ngiat ta hen. Tua lungkia in thanem a om, mi bang kisa lo, ko innkuan mahmah, kei mahmah, ko mahmah a cite tungah zong Topan ama daihna hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. I Pasian hoih hi. I Pasian om takpi hi, ngamtang ngiat hi. Na lunggulh a na san ngiat leh Topan na sungah na hong sem ding hi. Topan na sungah veina zong hong pia ding hi. Topan na sungah, nang sungah na sep theih loh, nang septan kiciangtan dinga, tua khit ciang a sem ding pen i Pasian hi. Topan hong sem ding hi. Halleluiah. Na lunggulhnate tunin pulak hi ngiat dingin Topa mai mah zong ngaungau ding hi hang. A beisa nipi ni hun ka zang a, ka lungsim tak a ka suahtak a lang zong ka gen nai kei a, ahi zongin ah, Topan a kisam mahmah veina, Topan veina ka sungah hong guan ahih manin ah, kiphatsak nading zong hi lo, i hoih banga kihihsak nading zong hi peuhmah lo a, tuni a kisap Pasian ahihna bang hanga gen ngaungau ka hi hiam cih leh, tuni in ah khat veivei ciang i leitung ci le sate kiphatsakna ka cih ciangin ah, pau vatvatnate a ci nuam pah zong ka hi kei a, kiphatsakna i cih pen Pasian awlmawh lohna tawh a gen nuam ka hi ngiat hi. Pasian awlmawh nawn lo, biakpiakna awlmawh nawn lo, thungetna awlmawh nawn lo, Pasian kammalte awlmawh nawn lo, Pasian minphatnate awlmawh lo a, a dang tawh i buai luat leh na theih loh kala na kha lamah tampi tak kisuk na hih manin, tunin kei zong hi a tua sungah zong pa kha ning, kisittel ding hi hang. Pasian mah thupisak ngiat ding, biakpiaknate mah zong delh tangtang ding. Halleluiah. Biakpiaknate Mite mah zong delh lecin na thangah lohna mun khat mah pan Topa in hopih ngaungau ding hi. A delh ngaungaute, thungetna kihel ngaungaute mah Topa in a lamdang a na sem hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian pen nungta hi ven. I Pasian pen om takpi hi ven. I Pasian in amah a lungngulh ngaungaute aman zong it ngaungau ding hi. Halleluiah. A lungngulh lote it lo ding cihna hi pah lo napi in, a lungngulh ngaungau amah i Pasian pen a am Pasian hi mawk ahih cianga maw, amah mah a thupisak den ding Pasian hi mawk e. Amen. Ka Lai Siangtho a pai hi nai lo tuni-in ah. A thakin ah tha hong pia nuam ing. Kei dinmun zong, kei zong hi zo ing a ci hi lo ka hih manin, kei mahmah zong tha ka lakna hi. Israel mite in ah, Moses a paipih tak ciangin ah Israel mite in Moses mual tungah thukham 10 a lak kikal na lengah a biak uh pen bang hiam cih leh Pasian thupha a piakte uh su limin bawlin ah, limin bawlin, bawng limin bawlin tuate bia hi. Tuate a biak takte ngaihsun hi lehang, Pasian a piak thuphate pia kha ahih manin, Pasian heh mahmah ahih manin ah, Paikhiatna 29 sungah mi 3000 amau le amau kithatsak hi. I thuphate tawh i buai luat leh, i thuphate khawng tawh i thusim luat, kei hi thei le ning i cih khak leh, Pasian dantatna pen a om veve ahihna zong kiphawksak nuam hi hang ei. Tua hi ciangah thupha teel zaw ding maw, Pasian teel zaw ding? Thupha teel zaw ding maw, Jesu teel zaw ding? Tuni-in ah Topa a thakin hopih ngiat ta hen. I thuphate tawh i buai luat teh, kei zong tua ci thei lua hi lel. Pasian thupha pia, haksatna zong tampi kithuak hang, nopna zong tampi kithuak. Tua i nopnate tawh bang a biakpiakna awl mawh nawn lo ta. Kei a dang sem lel ing e, hih zong ka Pasian nasepna hi lel lo maw ci. Hi kei a ci hi keng, a biakpiakna om nak leh delh tangtang in kikhial lo ding hi. Thupi sim tangtang in, mi en kha kei in, amau zong tua ci lel le ci kha kei in, nang le Pasian kizom tangtang in. Mi en kha vet kei o. Na kim na pam na en khak le nang a ding a pukna hi den lel ding hi ei. Ang na et ding pen Jesu, Pasian bek mitsuan ngiat in. Mi bangbang a piang ta leh nang Pasian ci ngiungeu ding hi lel. Mi in bangbang gen ta leh kei a dang a en amau a bia hi keng, Pasian hi ka lunggulh. Ka mailam ding a nei Pasian ahih manin, kei ka mailam ding, ka buai ding hi lo, Pasian nei ka, Pasian tawh kinga leng kei a ding na hoih pen ding hi ci lunggulhna tawh zong Pasian na hong bia in. Pasian pen a phat tak ngiat, a biak tak ngiat hi cihna tawh zong Pasian mah lunggulh ngiungeu in. Halleluiah. Topa in thaksuaksak ngiat ta hen. Topa in lawngkim ngiat ta hen. I awlmawh lohna pan zong Topa in awlmawhna tha nguan ngiat ta hen. I thusim lohna pan zong Topa in thusimna tha nguan ngiat ta hen. Keima nuntakna a kipan thungette kithusim nawn lo. Thunget laitak na leng pau nuam pau. Zahtakna mel zong om nawn lo. Pasian a lian pen Pasian tawh kiho takpi zong ki-awlmawh nawn lo hi ve aw. Ahi ding kisa. I kim i pam en leng khat veivei ahi ding kisa. Amau zong hi lele kici kha mawk e. Ute naute, tua pen i paikhialhna mahmah nai mawk a ve. Hi peuhmah lo hi. Pasian tawh kiho laitak khong zong zahtak bawl mahmah ding, kin bawl mahmah ding, thupi sim ngiat ding. Amah thupi ngiat ei ciah thupi sim ding le lai ve. Zahtak ngiat ding hi lele. Halleluiah. Pasian min a kiphat le zong a phat le, oh, tu laitak a phat pa vanglian hi ci, a phat te en se kei uh. A phat pa vanglian ahih manin na khempeuh a sem thei pa ahih manin ah, tunin zahtak bawl pah lel in, thupi bawl pah lel in. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Pasian mah kisam hi hang ka cih ngaungau nuntakna. Tuni in ah awlmawh lohna tampi tak om hi. Tuni in ah leitung na thupha Pasian hong piak thuphate khawng a bia kha na hih khak leh, tuni in Lumui khawng zong biakpiakna sang thupi na sak zawk khak leh tua a bia na hi pah lel a. Tua hi pah uh teh i cihna hi lo napi in, tua zong kihi pah lel hi ei. Bang hang Pasian sang liansak zaw cihna hi ve. Tua hi ziau lel. Tua hi ciang i Pasian mah delh ngaungau ding, i Pasian mah ci ngaungau ding. Biakpiakna koi a kilui hiam? Pasian thu koi a kigen hiam? Pasian tawh kihona koi a om hiam ci a delh ngaungau mite tungah Topa a lungkim hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mimal khat kimciat hong hopih ngiat ta hen. Tuni in ah Pasian in ah, eite, i Pasian bangzah ta a hoih, i Pasian bangzah ta a phattak in ah, i Pasian bangzah ta a biaktak cih thu. Tuni in ah nang Pasian thu sungah na dinmun koi ahi hiam cih Lai Siangtho kikum khawm in ah, tha la khawm in ah a kihanthawn hi lehang. Luka a lian 19 a neu 10na bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, a mangthang khate a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai ahi hi, a ci hi. Amen. Bang hang hiam cih leh, a mangthang khate a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai ahi hi, a ci hi. Johan masa a lian 4 a neu 19na ah, Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna i nei thei hi. Amen. I Pasian hoih hi. Ute naute, tuni-in ah i Pasian in hong zong ahih lam, i Pasian in bangzah ta hong it ahih lam tel semsem le hang. Roma Lai Siangtho sung i sim tak ciang Pasian itnate lamdang takin ah, Pasian hong itna tel le hang. Topa in i sungah itna hong guan le maw, a lamdang, a lamdang, a lamdang hi ei. Tua pen Pasian in hong it man ahi ve. Amah itna hong koih ngiat. Leitung mite ading itna hong koih ngiat, hong it masa ngiat, hong zong masa ngiat ahih ciangin, tua hong zon masa ngiat itna i tel tak ciangin, aw, kei bangmah hi lo. Dena worship ten, a bangmah lopi mah i hoihnate hong en het, i hoih lohnate hong en het lo. A nidang zong ci kei, i tuni mahmah zong i hoihna lohna hong en ding hi leh, hong sim ding pen i Pasian in a za, a za om mai thei tak maw. Ahi hangin ah, i hoih lohnate hong en het lo, i hoihna teng mah hong simsak ngaungau. Ama itna tawh hong tuam ngaungau. Ama hehpihna tawh hong tuam ngaungau i Pasian hi ve aw. Mite na ahih leh a pasiante uh bangci amau bawltawmte tawh, amau bawltawmte bia uh a. Mite na leh hih banga i nuntak theihna Pasian om ding hi ci-in ah zong kawikawi in ah, amau bawltawm in bia in, ahih kei leh zong amau bangci hiam cih leh, amau in zong tawmin ngam thukpi sungah ngamdai taka zonna ahi zongin ah, ahi zongin amau pumpi mahmah Pasian ahi koi a om na hiam ci-in ah, bangci ding kito in ah, Pasian na hi om leh hong kilang in, tu koi tengah om na hiam ci amau pumpi kisat in ah, amau pumpi kiliamsak in ah, tuate tawh amau pasiante na na zong uh a. Ahi zong tuni tak ahih leh i Pasian in ei hong zong ngiat a, i Pasian in hong it ngiat ahihna tuni in a thakin ah hong phawksak nuam phapha ka hi hi. Itna kingah kim lo ding hi tuni in. Na zi in zong, na pasal in zong, na ut bangin hong it zo peuhmah kenteh, i tate zong, nu le pa in zong ei lunggulh bang it zo tawntung peuhmah kenteh. Ahi zongin i Pasian itna i tel leh, kuamah, kuamah hong it lo hang a nungta, vantungah tua leitungah khengakna a nei Pasian, vandawnna aksite a khut sungah a nei Pasian na hong it zawh nungsang tua kha a kicing om lo ding hi. Halleluiah. Tua khamuanna, tua lungnopna tuni nang le kei tungah a thakin Topa in hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah, Johan lian 15 a neu 16na sungah bang na ci hiam cih leh, note in na hong teel kei uh a, ahi zongin keimah in note ka hong teel a, note va pai-in a kimang tawntung ding ngah a ngah dingin ka hong sia hi ci. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian in note in kei nong teel kei uh hi ci. Ute naute, ei teel ding le teel masa het lo ding hi hang. Ei teel ding hi leh bang khawng i teel zen tam cih ka ngaihsut teh, numeite bang khat veivei ciang hoihna khawng teel masa mai ding hi ve. Kihoih nuam veve tek maw? A kuakua. Ahih kei pasalte bang hi leh teel ding leh sum le pai teel ding um ka hi ve. Bang hang, amau sum le pai uh kisamsa, amau inn sungah hi leh amau a dingpi uh hi mawk ahih ciangin, sum le pai bilte kisamsa, amau khut tungah kinga den kei uh ahih ciangin, pasalte bang hi leh bel sum le pai khawng teel kha leh kilawmsa ka hi ve. Numeite bang hi leh bang, hoihna ahih kei leh bang a, sui le ngui khawng zong teel kha thei tak. Ahih kei leh thahoihna khawng maw taw, melhoihna khawng kiteel thei tak hi ve. En teel masa ding hi leh, Pasian pen teel masa kei leng kilawm hi ve. Ahi zong i Pasian in ei hong teel hi ve aw. Amen. I Pasian in a bawlsa mite it ngaungau hi ve aw. Amen. Ngaihsun dih ve vua. A bawlsa mite bangzah ta a it cih pen tel hi lehang, khamangthang khat i manna leitung na khempeuhte sang, tuate sang manpha zaw hi ci ngeu mawk hi ven. Amen. Bangzah ta ei manpha le bangzah ta Pasian in ei manpha hong sak uh hi cih pen kitel mahmah hi mawk hi ve. Pasian hong itna tel in a lungngaingai hi lehang, khat veivei le nuinui ding lo ngal om lo, khat vei le le kah ding lo ngal om lo. Gengen hang zong i kam in zong a cin zong hi lo. I siamnate in zong lakkhia zo kei. I pilnate in zong gencian zo kei ve i Pasian itna. Halleluiah. I Pasian bangzah ta hong it ci, tua itna mahmah tawh i sungah pum it mang hi lo, Pasian itna i tel taktak ciangah mi zong hih zah a kei hong it pa ci-in ah, kei hong bawl pa pen hih kikima a omte zong a bawl hi mawk ahih manin it lo a phamawh cih thu pen i sung pan hong luang kia hi mawk ahi ve. Amen. I sung pan a veina hong pai kia hi mawk ahi ve. Halleluiah. A lamdang Pasian itna. Lamdang pen sang hi mahmah, lamdang pen sang den ah, den in ah worship sungah a kigen mah bangin ah Pasian in i hong it mah lamdang pen sang. Amen. A sang penpen a om Pasian. Tuni bangmah lopi nang le kei hong it mah, a tapa Jesu hong piakkhiat mah a lamdang pen hi lo hi. Hih kana lungdamna thu a dang om lo a, hih kana gen ding zong a dang om tuan mawk ahi hiam ci-in ah tuni in tha a kipia nuam hi. Topa'n a thakin lawngin hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua khit tak ciangin ah mihingte pen, en pen Pasian it hi ci-in ah i thei a, ahi zong ei hihna zong i kitheih kul hi. Roma lian 3 a neu 23, 24na sungah bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia ding Pasian tawh a kigamla hi hi. Ahi zongin Pasian in a hong hehpihna hang tawh Khrist Jesu tawh hong tatkhiatna ahi, Khrist Jesu tawh hong tatkhiat manin amah tawh i kipawl kik thei hi ci. Amen. Hih lai munah Pasian hong itna i gen a, ahi zongin ah ei pen mimawh i hih lam kitel lo hi man, Pasian hong it hi ci a, Pasian i hehpihna a kisap lam kitel lo leuleu mihingte in. Ei pen mimawh hi ing, kei mimawh hi ing, mi khial hi ing cih limlim, mi hoih lo nu hi ing, mi siangtho lo nu hi ing, Pasian maipha ngah ding a kilawm lo nu, a kilawm lo pa hi ing cih limlim zong i tel a kul na na hi hi. Amen. Tua na tel khit tak ciang nang hong honkhia ding, Pasian tawh a kinai kik theih nading, Pasian bangci leng Pasian maipha ngah kik thei ding a, Pasian tawh bangci in kizom kik thei ding a, Pasian tawh bangci holim kik thei ding ka hi hiam cih pen a kisam khat a om lam i kiphawksak nuam hi. Amen. Mimawh i hih lam i kitelsak nuam hi. Mi hoih lo i hih lam kitelsak nuam hi. Hoih pen hang i cih tawh i lungsimte i kam pan i pulak lo hang, i lungsimte pen mihingte pen kei a kipan a kuakua hi lel, a hoih zo kuamah om lo hi hang. Ahi hang mi piangthakte in lungsim hoih lo khat nei nei, nu hi bel Pasian deihna hi kei teh, Jesu min tawh ka hemkhia ci thei pah uh ahi ve. Ahi zongin ah tuni in ah sia lamah pai vanglak theite hi lehang pen a sia bek bek, a sia bekbek. Mi in a hoih ngen ta leh zong a hoih lamah la thei lo. Mi in a sia bekbek, mi in a sia gen ta leh a sia mah a za, hoih zon thei tuan lo. I lungsim sungah hoih lohna bekbek tawh kidimte hi ve. I hi hia? Hi dih ve, kuamah Pasian mai siangtho zo peuhmah lo. Pasian in lungsim a en hi. A kidawm zote in ahih leh a kam uh nel in, a kam uh dampau in ah, a hehna uh kilangsak lo hi bek a, ahi amau lungsim tawng taktak pen hoih lo citak hoih lo mihingte hi hang ei. I vekpi a kibang. Ahi zongin tua a kibang i Pasian siangtho ahih manin, tua a kibang mihingte i hi a, ahi zong i Pasian siangtho ahi. Amah tawh i kizop theih nading amah siangtho lua ahih man, ei pen bangmah, bangmah, bangmah tawh ei tawh a kizop theih nading hi thei lo hi. Ahi zong hih lai munah tua mah Pasian in hong it ahih man, amah tawh i kizop kik theih nading, amah tawh i kiholim kik theih nading, amah tawh i mangkhawm tawntung theih nading lampi hong khung a, ama Tapa Jesu Khrist hong piakhia na hi hi. Amen. Amen. Tua i Pasian minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tua Jesu in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Tuni in ah i Pasian itna, i Pasian i a lamdangna, tuni in ah i kam in zong i gen zo kei ding a, i Pasian pen itna Pasian bek in ah lamdang citak a lamdang, ei pilna khong tawh tel zawh, theih zawh ding hi lo a, Pasian mah in a Kha Siangtho in hong theisak a, Pasian a Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho mah ei sung guan a, Pasian Kha Siangtho mah in ei sungah na hong sep ciangin ah Pasian itna a kitel toto ding na na hi mawk. Tua i cihte leitung pilnate tawh zong kei ni, thupi kei i cihna hi zenzen, hi zenzen lo hi. Tuni in i kisap pen Pasian, i kisap pen Kha Siangtho, i kisap pen Jesu ahi ngiatna tuni in ah a kigen phapha nuam i hi hi. Topan a thakin telsiamsak ngiat ta hen. Johan masa a lian 4 a neu 19na sungah bang na ci hiam cih leh, ei amah i it ma-in ci, amah in eite hong it hi ci. Ei amah i it ma-in aman eite hong it hi ci. Johan lian 19 neu 16na sungah ei i teel ma-in aman ei hong teel hi ci. Amen. I Pasian bangzah tawh hong it. Ute naute, khat veiveite mihingten i mawh le kikhial thei e, kimawh thei e. Ahi zong i tate tawh, i pasal tawh, i zi tawh, i zong i kikal a thum masa ding kingah lopi hang e. Mawh ngingeh thei tentan napi hangin zong a om ngeugaute hi zen hi ve. Mihingte pen kei mawh i ngei, kei khial i ngei, kei hi ngei cih ziau ding haksa a sate hi ve. I lungsim pen. Ahi zongin ah i Pasian pen van le lei a bawlpa hi napi in, ei it masa ding a kilawm zong hi napi in, ei hotkhiat ding a kisamte kilawm hi napi in, i Pasian in maw ei itna sang, ei teel ma sang hong it zaw, hong teel zaw i Pasian hi ve aw. Halleluiah. A lamdang dan i Pasian itna. Lungngai ngai, lungngai ngai hi lehang i Pasian itna a lamdang dan. Tuni-in Topan tua itna hong telsiamsak ngiat ta hen. Tua itna tawh hong hopih ngiat ta hen. Tua itna ngah kha ngiat dingin Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Efesa lian 2 a neu 13na sungah bang na ci hiam cih leh, ahi zongin a gamlapi a om ngei hi napi-in, tu-in Khrist Jesu tawh kipawlna hangin ama sihna in Pasian kiang hong tunpih hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A gamlapi a om ngei tuni-in nang le kei Jesu Khrist sihna hangin Pasian kiang hong tunpih ahihna tuni-in ah i Lai Siangtho tungtawn hong kipholak ngiat hi. Pasian in ama kammal, ama hihna, ama sepnate in Pasian i muh theih loh hangin a kammal tawh hong pulak hi. Halleluiah. Tua a kammal thupi sim ding hi hang. Tua a kammal um ngiat ding hi hang. Tua a kammal sang ngiat ding hi hang. Tua a kammal nuntakpih ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Topan hong hopih ngiat ta hen. Topan ama ompihna hong kilangsak ngiat ta hen. Tuni-in Topan ama kammalte in, ahi zongin a gamlapi a om ngei hi napi-in, a gamlapi a om ngei nang le kei, Pasian tawh a kigamla nang le kei hi ngiat hang hi. Tua zong kitel ding thupi mahmah hi. Pasian tawh tawntung a kipawlte hi lo, Pasian tawh a kigamla ngei te mihingte hi hang ei. Hi napi-in tu-in Khrist Jesu tawh i kipawlna hangin ama sihna in Pasian kiang hong tunpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kiang hong tunpihna pen kua hang? Jesu Khrist sihna, a sisan a buak ngelhngelhna hang na mawhna a mai ahih lam tuni-in Topan a thakin hong hopih ngiat ta hen. Tuni-in mi suakta mi hi teh, mi siangtho mi hi teh, bang hang? Jesu Khrist hang ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei ciang maw, i kim i pam khawng in a hong hi leh ei pen a suakta lo dan khawng a hi ci kekau kiom thei a. I kim i pamte leitung nate uk ci bang lak leh ei pen pau nading mun tua sung teng bang om hiam cih leh, khat veivei ciang kei pen ka kisam mahmah thu pen bang hiam cih leh, kei pen hangsatna khat zong kisam e. Kei pen na khat ciang a phamawh kei om hithiat leng cih pen kei lungsim om pahpah. Ka neu a phi mah tua pen ka a ne ciat e. Ang Topa in ah bang hiam cih leh, om hithiat nading mun om a, hangsan nading mun om hi ci. Amen. Hangsan nading mun zong a kisapna mun om hi, ute naute. Pasian thu a hangsan nading mun zong kisam. Tua zong Pasian mah ngot kei leh en kihih zo lo hi. Halleluiah. Pa om hithiat a, thuak hithiat a, om khinkhiat nading mun a om mah bangin, hangsan taka Topa itna, Topa hehpihna, Topa i itna le Topa hehpihna tuni-in ah hangsan taka mite kiangah pulak a ngen ngam ding zong a kisap om hi. Halleluiah. Ute naute, thu um mi nang le kei su tua nong kisam e. Kei bangmah hi kei ngei ci se lo ding. Kei Lai Siangtho sang kah kei ngei zong ci kul kei. Topa nong zat nop peuh le a sang kahte zong thupi zaw kan lai a. Ahi zongin nang mahmah zong Topan nang hi lo a kikhelsak ding Kha Siangtho ahih manin na kamkam na mukte hong zang bek ding hi lel hi. Amen. Kei pilna nei kei ngei, kei siam kei ngei ci lungneuneu kha kei in. Tua nang mahmah zong Pasian hong zang nuam ahih lam kitel kei talent hi kei. Tua zong i galpa nasepna hi ve. Pasian phatna pen maw, talent a la siamte bekin khong phat ding ei kiphat kha lo ding ve hang. Pasian amah phat ding pen siamte bek ci tuan lopi e. Pasian in a phat ding pen amah i aw a tung keite bek ci tuan lopi. Amah phat ta ci ei a phat hi lel hi ve. Amen. Tua ciangah khat veivei ciang ei kiniamkhiat loh nading mun khawng a kiniamkhiat khe kha thei e. Topan nang hopih kim ciat ta hen. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, hai, Pasian thu sungah hih lai munah i hangsan nading, Pasian thu sungah kei kua ka hi hiam cih pen kisam mahmah hi. Pasian thu sungah, Pasian sungah kei kua ka hi hiam, tua i kitel kei le zong kihangsan ngam lo hi. Na leitung ci le sate na nang luah luai cianga, i pilna nei loh mah ang luah kei. Sum le pai neih loh khawng mah ang luah kei. I leiba khawng teng mah in luah kei pongmawk. Ai kei sipau siam loh teng khawng in luah kei pongmawk. Tua pen na leitung ci le sa i manin Pasian thu sungah kei kua ka hi hiam cih pen tel citak a i kitel kei le hangsanna zong om thei lo hi maw ni. Pasian thu sungah kei kua ka hi hiam? Pasian thu sung kei kua ka hi hiam cih. Galatia lian 3 a neu 26na sungah bang na ci hiam cih leh, Khrist Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian, note khempeuh Pasian tate a suak thei na hihna uh pen na upna hang bek uh ahi hi ci. Amen. Bang hang, bang hang? Jesu Khrist tawh i kipawl hangin ah, i up ciangin ah bangci, Pasian tanu tapa hi ngiat. Amen. Tuni in ah na kim na pamte, mediate tuamtuamte in bang kicihcih, kicihcih leh nang pen bangci, kei Pasian tanu tapa i cih ngam ding thupi hi. Tua i tel ding thupi mahmah hi. Kei Pasian tanu tapa hi ing. Pasian a nungta Pasian tanu tapa hi ing. Na kim na pamte in hong dep in hi ta leh zong kei Pasian tanu tapa hi ing. Kei Pasian in hong it in a tapa tawh, Pasian in a tapa Jesu tawh, a sisan bawh gelgel a hong tatkhiat nu, a mi manpha nu hi ing. Mi manpha pa hi ing. Mi thupite innkuan hi ing. Pasian tawh innkuanpihte hi ing cih ngiat lungsim i neih ding zong kisam hi cih pen tuni in ah kigen nuam hi hang. Tua mah bangin ah Galatia lian 2 a neu 19na sungah bang na ci hiam cih leh, Pasian innkuanpih i hihna zong hih lai munah teltakin ah na na kigen hi. Ei khat veivei cia kei bek, numeite bang a diak a kithanem thei se i ve maw? Pasalte sang kithanem zaw den kei ve. Kei bek cih khat lungsim kinei den kei pong a. Tuni in Topan hopih ngiat ta hen. Pasian innkuanpih nu, innkuanpih pa hi teh. Amen. Jesu hangin Pasian innkuanpih pa. Tua Pasian, i Pasian pen maw, van le lei a bawlpa Pasian mawkmawk hi lo, a kibawltawm Pasiante hi lo. Van le lei a bawl Pasian, a nungta Pasian hi ngiat. A ngamtang Pasian hi ngiat. Vantung a tua leitung a ngel khengakna neipa hi ngiat. Aksite a khut sungah a gompa hi ngiat. Tua Pasian in nang pen innkuanpih nu, innkuanpih pa na hih ngiatna tuni in hangsan takin ah kipulak nuam hi hang. Pasian innkuanpih nu, innkuanpih pa hi teh cih pen tuni in a thakin Topan hong hopih in, khamuanna, lungmuanna Topan hong pia ngiat ta hi. Tua khit tak ciangin ah bang kiphawksak nuam lai ka hi hiam cih leh, Korin masa a lian 6 a neu 19na sungah Pasian Kha Siangtho tenna pumpi hi ngiat zong kitel ding thupi hi. Amen. Kei ka suakta kisa lua, khat veivei ciang kei Pasian tanu, kei Pasian tapa hi. Dena, chairman nu na Lai Siangtho simna, a suaktate i suahtakna pen zangkhial lo ding ci maw? I sa Lai Siangtho simna, i suahtakna khen zatkhiat nading hi lo. Pasian i suahtakna hong tia. Tua suahtakna pen i zatkhiat lo ding. A thupina, dena Lai Siangtho simna tungtawn a kimu thei. Tua manin ah, Korin masa lian 6 a neu 19na, na pumpi uh Pasian in a hong piak, note sungah teng Kha Siangtho biakinn ahi lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo ahi hiam? Pasian in a ci ahi hi. Amen. Tua ciang a en kisuaktasak pongmawk tua i cih le, Pasian a hih ngiungeu lam kitel lehang, Topa tenna Kha Siangtho i cih pen siangtho ngiat ahih manin, i pumpi sungah tua Kha Siangtho hong teng ahih manin, ut bangbang ngamtatna hi peuhmah lo a, i sungah hong teng Kha Siangtho a siangtho ahih manin, tuni in a siangtho Kha Siangtho deihna bang i nuntak ding zong Pasian in hong deih veve ahihna tuni in ah, a kigen nuam i hi hi. Tua khit tak ciangin ah bang om lai hiam cih leh, hotkhiatsa mi ka hi hi. I gensa banin ah hotkhiatsa mi ka hi hi ci. Efesa lian 2 a neu 8na sungah, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hang a ngah na hi kei uh a, Pasian hong piak khong ahi hi. Amen. Pasian hong piak khong pen bang hiam cih leh hotkhiatna, Jesu Khrist upna tawh hotkhiatna a ngah mite i hi hi ci-in ah, hih Efesa lian 2 a neu 8na sungah kimu thei hi. Tuni-in ah hihte i tel loh manin khat veivei ciang kithanem thei, kilungneu thei in Topa in ah eite pen khat veivei ciang mihing ci le sate in hong zo zel in ah, i kim i pamte in hong zo zel in ah, leitung nate tawh ding kha lol zel in ah, Pasian sungah i hihnate kitel kha lo ahih manin khat veivei ciang i pau ding zong kipau ngam lo, i sep ding zong kisem ngam lo, i gel ding zong kigel ngam lo. Tuni-in ah Topa in ka tanu ka tapa hi teh, tuni-in ah kei innkuanpih hi teh, bang hih nuam na hi hiam, nang bang sem nuam na hiam, kei tawh hong omkhawm hi teh, ci-a Topa Pasian in ah eite hong hopih den ahihna tuni kiphawksak nuam hi. Tua khit tak ciangin ah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, Efesa a lian 2 a neu 10na sungah bang na gen hiam cih leh, gamtat hoih a nei ding i Pasian in zong deih veve hi. Amau innkuan bangkua sungah i lut tak ciangin i Pasian pen siangtho in, nungta in, ngamtang ahih manin, i Pasian in maw a tate pen a gamtat hoih ding, mite i zahtak ding zong hong deih, mi hi mi thu um lo mite i bangci dinga hong pia mu ding thu um lo mite tungah zong a tuang ding i Pasian hong deih hi. A gamtat hoih ngiat ding, a siangtho ngiat a, a nungta ding i Pasian in hong deih hi cih pen tuni-in ah a kigen phapha nuam i hi hi. Tua ahih manin tuni sanggam u le naute, keima nuntakna a kipan Topa a thakin hopih ngiat ta hen. I Pasian in maw eite a laulau ding, a lunghimawhmawh ding hong deih het lo hi. Timote nihna a lian 1 a neu 7na sungah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah beidawina lungsim hong guan lo a ci. Amen. Amen. Pasian thugenna, Pasian nasep nadingah Pasian in ei tungah meidawina hong guan lo hi ci. Meidawina hong guan ahih leh amah hi lo hi mawk ahi ve. Pasian thu pen hangsan takah gen ngam nading Paul in nong thu ngetsak un ci ve. Kisam hi mawk ahi ve. Hangsan tak ngen nading munah zong ngen ngam ding a kisamna na hi mawk. Tua hi ciangin ah thahatna le ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi ci. Amen. Hih lai munah bang na ci hiam cih leh, meidawina lungsim hong guan lo, thahatna ci ei. Thahatna maw, thahatna hong guan hi ci Pasian in. Tua khit ciangah ki-itna hong guan hi ci. Tua khit ciang bang hong guan lai hiam cih leh, pumpi ki-ukzawhna hong guan hi ci Pasian in. Pumpi ki-ukzawhna hong guan hi. Lungsim hong guan hi ci ngiat hi. Tuate hi leh Pasian kiang pan hi. Tuate hi kei leh Pasian kiang pan hi lo. Meidawina khong, ahih kei leh thanemna khong, hong khoikhoi, hong khoikhoi leh Pasian kiang pan hi lo tuate pen. Ei, Pasian min tawh i hepkhiat mahmah ding a thupitna hih lai munah kimu thei hi. Tua khit ciang kimuhdahna khong hong pai hi leh zong Pasian kiang pan hi lo. Pasian kiang pan ahih leh ki-it nading ci mawk e. Tua ciangah hih pen kimuhdah ding ci, lungsim khat a om ngiaunguau khong leh, oi, hih pen Pasian kiang pan hi kei ei ci i tel theih nading i Lai Siangtho in ah, hih Timote nihna a lian 1 neuna 7na sungah hong tel takin ah hong guan hi. Tua khit ciang pumpi ki-ukzawhna. I pumpi ki-ukzawh nading zong Pasian in a na deih mahmah, a na deih mahmah hi mawk. Mate. Ei hoih nading bek hi lo. Pumpi ki-ukzawhna cih pen Pasian deih ahih ngiat zong tel leng tua in zong ei ki-ukzosak ahi ve. Ei a ding bek ngaihsun leng ka hoih hang phamawh kei e, ka hoih kei hang phamawh kei e. Tua hong pai ding. Ahi hang Pasian in pen ama deih leh pumpi ki-ukzawhna hong deih ngiat hi cih pen i phawk ding. Tua ciang kei a deih hi kei, Pasian in deih hi. Pasian in kipumpi, ka pumpi ama hong piak, ama tenna, Kha Siangtho tenna pen ki-uk zo ding. Ama deih banga nungta zo ding. Ama deih banga omsak zo ding, cidamsak zo ding. Ama deih bangin ah a kalsuan zo ding deih hi cih pen i Lai Siangtho tungtawn ah kimu thei hi. Topa'n telsiamsak ngiat ta hen. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Topa a lamdang, ama hehpihna, ama itna, tuni in Topa'n a telsa tampi tak, i zuihsa tampi tak om a, ahi zongin Topa'n theisak ngiat ta hen. Na theih khit ciangin nang a ding bekin zong, na san khit tak ciang nang a ding bekin zong ngaihsun kha kei in. Na kim na pam ah kua kisam hiam cih lungngai in. Na zi kisam hiam, na pasal kisam hiam, na tate kisam hiam, na sanggam laizomte kisam hiam, na pawlpi sungah kisam hiam, na kim na pam, na u na nau sungah kisam hiam? Tuni in ei i ngah khit tak ciangin zong i Pasian in, amah in ei hong vei mahmah a, amah in ei hong it mahmah bangin, amah in ei hong itna hang bekbekin, ama tapa neihsun singlamteh tungah amah tawh a kipawl theih nadingin hong piakhia i Pasian, ama itna in tuni-in na sung om tak ciang mite itna, tua lungdamna, tua hehpihna, tua lungnopna tuni nang bekin kei bekin tang lo ding hi ing a, a kisam nai, a lungnuam thei lo, a laulau, pangpa a kisate tungah hawmkhia in. Tua in zong Pasian deihna hi hi. Tun nasep theih tampi paikhia in ah na genkhiat loh hang, nasep theih tampi om ding hi. Tuni-in ah kuamah theih loin na innsung tawng pan zong thu ngetsak thei hi teh. Kuamah theih loin na vei khat phone tawh zong hopih thei hi teh. Tuni-in nang hangin mi suakta ngiat ta hen. Nang hangin mi lungnuam ngiat ta hen. Nangmah hangin a kihencip khempeuh suakta ngiat ta hen. Nang hangin a lungdam thei lo mite in lungdamna ngah ngiat ta hen. Nangmah in zawngkhal a kisang mite in thahatna ngah ngiat ta hen. Nang le kei hong kimu ciang mite in suakta ngiat ta hen. Amen. Amen. Tua in nang le kei hi lo a, Pasian Kha Siangtho in hong luah tak ciangin ah, tua suahtakna, tua lungnopna, tua daihna tuni-in eite sungah hong om ahih manin, tuni-in nang le kei sungah a om lungnopna in mi tampi in zong phattuamna ngah hen la, na u na nau, nang hong thei lo mite na lengin zong nang pa hong kithei ciang Pasian muh lawh ta hen. Halleluiah. Amen. Amen. Nang Pasian thu zong a ngen hi khol kei teh, na gamtat ziau, na kampau ziau, mi na hopih ziauna tawh Pasian kimuh lawh ta hen. Amen. Pasian kitheih lawh ta hen. Na khil thatum ziauna tawh Pasian kitel ta hen. Pasian mu, Pasian om takpi hi lo maw ci-in kithei ta hen. Amen. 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 Na tut hithiat ah zong Pasian kimu thei. Pasian na zahtak ngiungeuna tawh zong mite in Pasian thei lawh ta hen. Pasian na thupi simin biakinn ah na pai lengleng a, na thungen ah na pai lengleng a, Pasian na biak lenglengte in zong tuate hong muh tak ciang mite in Pasian thei lawh ta hen. Amau zong bang hi tuan ahi a, hong kici, ni khat ni ciang Topa'n na hong sem ding. A tun, a hun a tun tak ciang Topa'n na hong sem ding. Aw, hi mah ve. Tua hun lai-a tua ci ngeungeu mah ahi ve maw. Tu na kilo hi ta ve. I Pasian pen om takpi ahi ve maw. I Pasian pen belhtak takpi ahi ve maw. I Pasian pen nungta takpi ahi ve maw, ci ta uh hen. Amen. Amen. Topa'n tuni takin a hong kikhawm a neu pen pan a lian pen dong, Topa sungah om lungnopna, Topa sungah om suahtakna, Topa sungah om daihna tuni-in ah a thakin a hong musakin Topa'n lawngkim ngiat ta hen. Thungetna nei ni. Lungdam ung ei Topa Pasian, na hehpihnate ngah kha in ka sang kha uh hi, ka lungdam ngaungau hi. Topa aw, tuni ka gen thute, nangma na kammal tawh ka pulak thu khempeuhte zong Topa, nangman nong pulak theihna thupha nong pia, hunte nong pia, kam le mukte nong pia, awsuah theihna thupha nong piak mah ka lungdam hi. Minthanna khempeuh tang ngiat ta in. Tuni hong kikhawm mimal khat kim ciat hi zongin, online pan hong ente hi zongin, Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma sungah om lungnopna, nangma sungah om daihna, nangma sungah om suahtakna Topa hong piaksak ngiat ta in. Itna ngah zo lo kisa mite tungah itna om ngiat ta hen. Tuni nangma itna nguntui luangte tawh amaute tungah luangkhia ngiat ta hen. Amaute tungah tung ngiat ta hen. Pangpa kisa mite tungah Topa nangma itna Topa hong daite ka kai ngiat uh hi. Tuni-in nangma ompihnate tel ngiat ta hen. Topa Pasian, kicingna nei kei ung, ahi zongin nangma nong piak thupha, nangma hehpihna hangin na Tapa Jesu Khrist tawh ka kipawlna un Topa, nangma tanu tapa, nangma innkuanpihte, Kha Siangtho tenna ka hihnate uh, Topa ngupkhiatna a ngah mite ka hihna uhte a thakin hong phawksak ngiat ta in. A suakta lo mite in suahtakna ngah a, nang tawh kinai semsemna, ni khat zawh ni khat, Topa Pasian, kha khat zawh kha khat, kum khat zawh kum khat Topa na hoihna sim toto dingin na tate mimal khat kim ciat thupha hong pia in. Ka neih lai hunte zong nangman hong kithuahpih in, Topa vai khempeuh nangman hong hawm in. Zingciang Sunday school hunte hi ta leh Topa, nangma biakpiakna hunte zong nangman na hong sem in, Topa na tate sungah mun hong la ngiat ta in. I ente a kipan na Kha Siangtho in Topa, ka mimal nuntakna sungah nangman na hong sem ngiat ta in. Nangman mun hong la ngiat ta in. Ka kitangsap uh kote sang thei zaw Pasian nangmah na hi hi. Vantunga tu-a leitung khengakna nei a, aksite khut sungah kem Pasian, a phatak a biaktak a nungta nangmah kong neih khak man ka nuam uh hi. Lungdam ngaungau ung ei Topa, hun khempeuh nong zawhpihna teng na tungah lungdam ko in, Nazareth khuami Jesu min tawh thu ngen khawm sang Topa aw. Amen.